Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dira Adinda, NPM 19060105 dari D3 Keperawatan Angkatan 2019. Saya ingin menjelaskan apa itu napas dalam dan batuk efektif. Teknik batuk efektif yang menekan inspirasi maksimal yang dimulai dari ekskresi yang bertujuan untuk merangsang terbukanya sistem kolateral, meningkatnya distribusi ventilasi, serta meningkatnya volume paru dan memfasilitasi pembersihan saluran nafas tersebut. Dari perawat, dan kali ini saya ingin melakukan nafas dalam dan batuk efektif dengan tujuan membebaskan jalan nafas dari akumulasi stres, mengeluarkan sputum. Yang kedua, mengeluarkan sputum untuk pemeriksaan data laboratorium, mengurangi sesak nafas. Prosedurnya, saya akan menginstruksikan untuk nafas dalam dari hidung, kemudian tahan selama 3 hitungan lewat mulut, dilakukan sebanyak 3 kali. Selanjutnya ibu bisa batukkan. Lalu saya akan menampung dengan menggunakan pas sputum selama 10-15 menit. Saya izin mencuci tangan terlebih dahulu ya Bu. Tindakan mencuci tangan sudah selesai. Izin menggunakan handphone dulu ya Bu. Saya memberi minum kepada ibu dulu. Bu, tangan yang satunya di sebelah dada, yang bawah, kemudian tahan sampai 3 kali, 1, 2, 3, lalu keluarkan, tarik nafas lagi, tahan, 1, 2, 3, hembuskan, tarik nafas lagi, hembuskan. Bagaimana ibu? Apakah merasa perutnya mengembang atau mengepis? Iya, Sus. Alhamdulillah. Yang ketiga, batuk. Saya taruh ambil dulu ya Bu. Iya, Sus. Bukan seperti tadi, nafas dalam itu. Yang pertama, hembus. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Izin lepas handphone dulu ya Bu. Iya, Sus. Saya izin mencuci tangan terlebih dahulu ya Bu. Sebelum saya pamit, saya mendoakan ibu. Mohon ibu aminkan. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana asifil baksa isti antasatu la sifa'a ilas sifa'uka sifa Allah juga diri sakama. Terima kasih ya Bu. Semoga cepat sembuh. 15 menit lagi saya kembali lagi. Assalamualaikum.